Hello guys, welcome back again. Dimapur la train station ekbar sabo ne moikhan de. Aya, over ase ba. Etu jaise koile train station toh utate ase. Etu dikhibo de. Etu yate thaka khan toh, etu Kohima te jala taxi ase, taxi stand ase etu. Aru etu khan toh, auto khan toh Jammu, Saat Mile, etu khan toh jabole khan la ase. Aru etu pura Kohima jala taxi ase. Kohima jabo koile yate aise koile gari toh plenty pai jabo. Etu pura Kohima jabole la taxi khan ase. Acha, aru tate jana khushi ase koile train station toh tate thakibo, tate dikhibo. Manu bishi rush ase, kunba bag bukhibo, kunba khali, ai, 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 ai. Eman rush. Aru etia train ahina ase. Saman bukha la train, aru manu passenger la train, duita bi bungja na ase. Bishi rush thakibo pare khan. Train duita bi bungja na ase. Auto driver khan toh eman rush aro. Aiya, passenger karne eman chupu chupu mati ase. Khushi jabo de, moikhan yate. Oh, olabole ase train. Station via New Tinsukia. Platform number 8 para ahibole ase. May I have your attention, please? 15968 Dibrugarh Rangia Express. Train toh etia olabole ase. Platform number 1. Manu ke saile etu Dimapur, Dimapur nohoi koina. Dimapur nohoa nishina ase. Manu ke saile.